Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Дьэ бу Индия иһэригэр сылдьан, Индия хайаларынан хаама сылдьан, сынньана таарыйа эмиэ санаа кэлбиччэ, бүгүн видеоҕа устан кэпсэтэ түһээри, санааны-оноону тиһэн тиэрдээри эмиэ сананным. Бүгүн буоллаҕына хомолто диэн көстүү туһунан кэпсэтэ түһүөхпүн баҕарабын. Бу көстүү ис эйгэтин хайдах быһыылаахтык киһиэхэ көстөрүн, туох алдьатыылааҕын ол туһунан кэпсэтиэхпин баҕарабын. Уопсайынан бу духовнай көрдөөһүн диэн мин көрүөхпэр, мин саныахпар киһи бу бэйэтин туруктарын үөрэтиитэ, араас туруктарга баһыйтарбат буолууга, онно кыһаныыта, холобура, били араас туруктар сабардаан тиийэн кэллэхтэринэ эбэтэр ис-искиттэн өрө күөттээн, өрө анньан таҕыстахтарына, онно кыайтарбат бөҕө-таҕа туруктаах буоларга бу духовность диэн киһини онно үөрэтиэхтээх бастатан туран. Оччоҕуна бөҕө-таҕа туруктаах, үтүө-мааны өйдөөх-санаалаах киһи биллэн туран олоҕор-дьаһаҕар даҕаны дьонугар-сэргэтигэр даҕаны тус бэйэтигэр, дьонугар-сэргэтигэр, норуотугар бу уопсайынан туохха барытыгар быдан элбэх туһаны аҕалар, быдан элбэх үтүөнү үөскэтэр кыахтанар дии саныыбын. Вот. Хомолто диэн Бастатан туран мин көрдөхпүнэ, бу киһи тугу эрэ эрэйэр буоллаҕына, тугу эрэ кэтэһэр буоллаххына, оччоҕуна үөскүүр. Ол эбэтэр тугу кэтэһэбиний дии. Ол ол эбэтэр буоллаҕына мин бастатан тураммын бу бииргэ сылдьар киһибиттэн дуу, бииргэ олорор киһибиттэн дуу, эбэтэр алтыһар киһибиттэн дуу өйдөбүлү эрэйэбин. Бу киһи миигин өйдүөҕэ диэммин оннук эрэнэ кэтэһэ аныгын. Ону буоллаҕына киһим өйдөөбөт, оччоҕуна дьэ хомойон киирэн барабын. Мин кыһаллабын, мүһэллэбин киниэхэ, кини туһугар дьэ бу арааһы оҥоробун, кэлэбин-барабын, үлэлиибин-хамсыыбын, үгүс элбэх үтүөнү оҥоро сатыыбын. Кини буоллаҕына өйдөөбөт диэн хомолто онтон үөскээн таххар. Биллэн туран, оҕо хомойуута диэн баар, кыра оҕо хомойуута, кыра оҕо кэбирэх, ол, ол букатын туһа туспа. Онтон улахан киһи хомойуута буоллаҕына, бу силистээх, мутуктаах, хантан эрэ э, истэн үөскээн, үөскээн таххар хаҕаланыылаах буолар. Ол аҕаланыыта хантан ханна баарый диэн. Биллэн туран өбүгэ. Өбүгэ тыына Өбүгэ сылдьыбыт сырыыта, олоҕо-дьаһаҕа ол эрдэ улахан быһаарар оруоллаах буолар. Олоро тулаайах дьон хомолтолоро диэн. Ол эмиэ ол иннинэ кини тулаайах буолуон иннинэ дьоно эмиэ тулаайах сылдьыбыттара. Ол эбиллибитэ. Ол эбиллэн баран аны дьон аһыммыта. Бу хомолто үөскүүрүгэр Хаама улахан бигэ тирэҕинэн буолар аһыныы диэн. Аһыммыт оҕолорун ким эрэ бу хаастаах киһи дуу, улахан киһи дуу аһыммыт оҕотун хомолтото үрдээ дириҥ буолар. Уонна буоллаҕына олох ааһан-араҕан биэрбэт. Үрдээх хайдах эрэ туох дириҥ наһаа дириҥ силистээх буолар. Дэ биллэн туран, туох баҕарар хайа баҕарар хаачыстыбаны оҕоҕо улахан дьон биэрэллэр буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына итиннэ оҕо иитиллиитэ, оҕо били оҕо сылдьан хайдах эйгэҕэ үөскээбитэ ол үрдэ улахан оруоллаах. Ону холобура дьэ бу оҕо арай дьэ аҕата арахсан баран хаалбытын кэннэ дуу эбэтэр тулаайах хаалан хаалбытын кэнниттэн дуу Маны аһынар киһи суох буоллаҕына, бу оҕо бэйэтэ бэйэтин көрүнэн-истинэн ол оннук хомойор тыыҥҥа иитиллибэккэ иһин киһи буолан таххан кэлэр. Онтон дьэ аттыгар ким эрэ сылдьан эрэн аһыммыт буоллаҕына, оо дьэ бу оҕо эрэйдээх, дьоно суох буолан эрэйдэнэ сылдьар, эрэйи-муҥу көрө сылдьаахтыыр диэн ол оннук Аһынар тыыны оҕор даҕан аһыныы тыынын оҕор даҕан уган биспит буоллахтарына, Бу оҕо дьэ олох өнүйэн биэрбэт. Кыраттан даҕаны хомуйа сылдьар наһаа кэбирэх буолан хаалар. Ол онно ити эппитим курдук тас тас эйгэ наһаа улахан оруоллаах буолан итиннэ уопсай норуот хомолтото диэн эмиэ баар буолуон сөп. Олору көһөрүллүү хомолтото, ол көһөрбүттэрэ, биһигини атаҕастаабыттара, хайаабыттара диэн курдук хомолто хам баттыы сылдьара киһиэхэ наһаа улахан таһаҕас буолар. Онно биллэн туран, уруккуга ааспыкка өйдөбүл баар буолуохтаах. Хайаан даҕаны киһи өйдүү-саныы сылдьыахтаах, умнан кэбиһиэ суохтаах. Тоҕо диэтэххэ, кыһалҕа киһини элбэххэ үөрэтэр. Ол быыһыгар баттабыл, атаҕастабыл эмиэ туора көрүллүү эмиэ киһини сүрдээх элбэххэ үөрэтэр. Ол гынан баран, ол өйдөбүл хомолто буолан хаалымыан наада. Биһигитин атаҕастаабыттара маны чарааһынайдаан таххар. Хомолто да буолбакка кыһыы-аба буолан эмиэ таххан кэлиэн сөп. Ол кыһыы-аба буолан таххан кэллэҕинэ эмиэ туох даҕаны үчүгэйи биэрбэт, киһиэхэ туох даҕаны үчүгэйи үөскэппэт. Уопсайынан хомойор киһи диэн бу олоҕор олох өнүйбэт киһи буолар. Тоҕо диэтэххэ хомойор киһи наар хайдах эрэ кими эрэ кэтэһэр, ким эрэ сээн диэҕин, ким эрэ болҕомто ууруоҕун, ким эрэ кэлэн уоскутуон, көхсүттэн эмэрийиэн, кинини өйдүөн, Эбэтэр буоллаҕына дьонтон наһаа кэлэйбит буоллаҕына олох түүрүллэн баран, сабыллан хаалан баран бэйэтэ бэйэтигэр сылдьыан баҕарар. Ол оннук киһи буоллаҕына били общество олоҕор кыайан оннун булбакка, нууччалыы эттэххэ адаптацияламмакка эрэйэ кыһалҕата наһаа элбэх буолар. Аны аныгы олоҕун буоллаҕына билигин биллэн туран хабыр соҕус олох. Хомойо сылдьар киһини эйигин онно улаханнык ким даҕаны ааттыыр, сээн диир санаата суох. Бары үрдээх түргэнник тилир-талыр курдук дьон били тыын тыыҥҥа харбас диэбит курдук тыйыс буолан иһэллэр. Тыйыс, хайдах эрэ тымныы соҕус дьоҥҥо сыһыан элбэх. Нууччалыы эттэххэ деловой сыһыан диэн, хладнокровие диэн билигин элбэх. Ол тоҕо элбэҕий? Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына дьон били кыайан уйбат, аһаҕас кыайан уйбат, аһаҕас сылдьан, аһаҕас сүрэхтээх сылдьан кыайан уйбат, ол иһин буоллаҕына сабыллан хаалар. Сабыллан баран сылдьар ордук курдук. Ону то киһи эн сөбүлэһиэн сөп курдук. Чэ сабыллан да баран сырыттыннар эрэ, ол оннугар олоххо ситиһиилээх буолуохтара гин диэн курдук киһи өйдүөн сөп. Чэ холобура оҕо Эн төрөппүт оҕом бэйэҥ хомойо сылдьыаҥ кэриэтэ арыый дьоҥҥо хаҕыс соҕус да буоллун, бэйэтин иннин көрүннүн, оруо маһа ортотунан да оҕус буоллун киирэн таххан, хаҥаран-иҥэрэн дьэ ол охсуһары кытта охсуһан, этиһэри кытта этиһэн сылдьан истин диэн курдук санаа эмиэ үөскүөн сөп. Ол гынан баран ити туох куһаҕаннаай? Оннук тыйыс киһи, тоҥуй тоҥ киһи Хабыылаах үрэхтээх киһи дуоһуйуу диэни кыайан билбэт буолан хаалар. Дуоһуйуу, астыныы, дьол туругун бу киһи кыайан билбэт буолан хаалар. Ол иһин былланнаар дьэ дуоһунаһы эккирэтис да эккирэтис, хаччына эккирэтис да эккирэтис, ааты-уола эккирэтис да эккирэтис. Онтон буоллаҕына дьэ бу туораттан көрдөххүнэ дьэ итиһиилээх да итиһиилээх киһи курдук. Аттыгар чугаһаан көрбүтүм буола киһиҥ кубус кураанах, иһигэр туга да суох. Сүрэ аһабыылаах буоллаҕа дии. Сүрэ мана аһабыылаах, инньэ гынан иһигэр туох да сылаас үөскээбэт. Инньэ гынан буоллаҕына дьол, дуоһуйуу диэн тугун даҕаны билбэт. Айыы киһитэ буолбатах бу. Аһыныгас санаата суох. Күн киһитэ буолбатах, көмүскэс санаата суох. Букатын олох атын тоҥуй тыыннаах, букатын атын тоҥ тыыннаах атын урдус буолан таххар. Ол саха буолбатах, ол итинник киһини киһи саха диир кыаҕа суох. Ити букатын олох атын тыын үөскээн таххар. Саха буоллаҕына бастатан туран сүрэҕэ аһаҕас, дуоһуйуу диэни билэр, иэйии диэни билэр. Ол иһин иэйэхситтээх тыыннаах буоллаҕа дии. Астыныы диэни билэр, айар-тутар аналлаах, ол иһин айыыһыттаах тыыннаах буоллаҕа дии. Айыылар диэн, үрдүкү айыылар диэн бу таҥара Үрүҥ Аар Тойон айан олохтообут айыылара киһиэхэ көмөлөстүннэр, киһиэхэ турук биэрдиннэр диэн айыллыбыт күүстэр. Ол иһин айыылар диэннэр. Айар күүстэр буолбатах. Это биллэн туран, кинилэр эмиэ бэйэлэрин кыахтарынан айаллар, ол гынан баран кинилэр ол таҥара иитин иһинэн сылдьаллар. Таҥара диэн буолла таҥар күүс, ол аата кини дьэ бу бүгүн ити манна олорон эрэммит кэпсэттибит ээ. Нуучча дьонун кытта олорон эрэн мин кэпсэтэбин уонна кинилэргэ этэбин бу таҥара диэн өйдөбүлэ саха өйдөбүлүгэр таҥар диэн ол аата плетет диэн курдук өйдөбүллээх диэбиппэр уонна тута биир киһи өйдүү оҕуста. Мин эмиэ оннук көрөбүн ээ диир. Таҥара диэн оннук улахан кини программаны оҥорор. Программирует диир. Уонна туох эрэ маннык илим курдугу тиһэн наһаа улахан бу көстүбэт эйгэҕэ илим курдугу тиһэн онно үрдэ улахан программаны оҥорон онон сири-дойдуну бу аан дойдуну сабардаан иһэр диэммин көрөбүн диир. Бэйэтэ айылҕалаах иһини диир. Кырдьык оннук таҥара буолла дии бу таҥар күүһэ. Онтон айара диэн баар, айар күүһэ, онто тутара диэн баар, тутар күүһэ. Итиннэ биллэн туран, билигин маны иһиттэххитинэ мөккүөр бөҕөтө буолуоҕа. Мин онно мөккүһэр анаан төрүт суох. Мин бэйэм көрүүм, тус бэйэм көрүүм. Кимиэхэ даҕаны хоҥнообоппун, ол гынан баран ити тыла, тыла бэйэтэ кэпсии сылдьар. Ол онно дьэ биһиги бу мин тугу өйдүөхтээхпитий диэммин онно этэ этэ сатыыбын. Бу айылҕаҕа айыылар диэн бааллар. Айыылар диэн бааллар, ол айыылар буоллаҕына киһиэхэ анаан-минээн дьэ ол таҥара айылҕа айан киһиэхэ көмөлөстүннэр диэн оннук тыыннары олохсуппут. Баҕар киһи бэйэтэ айбыта буолуо. Оннук буолуон эмиэ сөп. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына бу араас храмнар истэригэр киирдэххэ, манна Индияҕа сылдьан, эмиэ онно бэйэтэ тус-туһунан айыллыбыт тыыннар бааллар. Нууччалыы эттэххэ эгрегор диэн. Ол аата хас биирдии храмын иһигэр бэйэтигэр дьон, били сылдьар дьон итэҕэл, итэҕэйбит итэҕэллэрэ ол айан онно тыын буолан онно турар. Бу эмиэ айыы диэххэ сөп маны. Онно кэлэн дьэ ол дьон сүгүрүйэн, олоро урут олорон ааспыт дьоннорун эмиэ айыы оҥороннор ол ол дьон өйдөбүлүн биллэн туран ол кинилэр хайдах олорбуттарын, хайдах сылдьыбыттарын олох урдук ымпыгар-чымпыгар дылы ким да билбэт буоллааччы. Дьэ холобура бу мин билигин олоро иһэрим улуу улахан учуутал Падмасамхава диэн киһи сылдьыбыт сирдэрэ. Ол буоллаҕына Тибекка буддизмы аҕалбыт үрдэ улахан ойуун диэн кэпсииллэр. Кинини айыы оҥостоннор билигин үҥэллэр-үктэллэр. Ол аата буолла кини тыынын тула эмиэ маннык өйдөбүл үөскэтэннэр ол айыыта буолан Падмасамхава айыы буолан эмиэ дьону туох эрэ маннык өйдөбүлгэ биир санааҕа түмэр күүс-уох биэрэр айыы буолар диэммин. Мин эмиэ инньэ диэм, мин бэйэм инньэ диэммин өйдүүбүн. Ити итэҕэл туһугар кэллэхпитинэ, биллэн туран, үрдээх элбэх мөккүөрдээх, үрдээх элбэх көрүү-истии баар. Ол гынан баран иһин кэнники дьон өйдөөн бу холобура айыы таҥара гин диэн өйдөбүллэри өйдөөн ылынан Үрүҥ Айыы Тойон диэни игин ол аата айыллыбыт Айыы Тойон эбит диэн курдук өйдөбүллэри өйдөөн эн дьэ быһаарсар буолан эрэр. Онно мин улаханнык кииссээр хайыыр игинниир курдук соҥнуур санаам суох. Мин сүрүн өйдөбүллэрим диэн бу киһи туруга диэн. Ол турукка буллаҕына дьэ бу айылҕа күүстэрин, киһи айбыт айылҕа айбыт айыыларын, олору киһи хайдах туһанан олоххо бэйэтин туругун бөҕөргөтүнүөн сөбүй диэн. Хас биирдии айыыларбыт оттон киһиэхэ турук биэрэллэр. Ол туох даҕаны турук, кыах биэрэллэр. Кинилэр тыыннарын тула биһи түмсэммит, онно үҥэммит, сүктэммит, кинилэр тыыннарын бөҕөргөтөн, кинилэр тыыннарын курдук уларыта ыйдарынан анаан бу ый ханнык эрэ айыы ыйа диэн итинник олохсутан эрэрбит эмиэ үчүгэйдээх. Тоҕо диэтэххитинэ өйбүтүн-санаабытын биир норуот буоллахпыт. Ол өйбүтүн-санаабытын иннэ түмэммит, ол айыыбытын күүһүрдэммит, ол айыыбытыгар сүгүрүйэммит, сүгүрүйдэхпитинэ күүс биэрэммит, ол айыыбыт күүһүрэн, бэйэбит олохпутугар көмөлөһөн Итини хайда өйдүөххэ сөбүй диэн. Боростуойдук чэ холобура былыргы ойууттар эмэгэт диэн туһаналлар дии. Ордук чэ холобура бу мас, бу мас буоллаҕына дьэ мантан кыһан арай эмэгэт оҥоруу. Бу эмэгэппин мин илдьэ сылдьаммын дьэ тыынныыбын. Иһигэр бэйэм тыын угабын. Бу маны буолла дьэ мин өйбүнэн санаабынан дьэ бу хаама мин көмүскүүр харыстыыр күүһүм диэммин дьэ бу Чэ, олоро да биллэ турар маннык көрүҥнээх буолуо суоҕа буолла дии. Туора кыһан игиннээн улахан оҕус холобурга диэн этэбин. Дьэ уонна манна тыыммын угабын. Араас ытык сирдэргэ тиийдэхпинэ манна бу эмэгэппин уураммын онно күүс киллэрэбин. Ханнык эрэ улахан күүстээх дьону көрүстэхпинэ бу эмэгэппин алгыста эрэнэр итэҕэйэр дьоммун көрүстэхпинэ бу эмэгэппин алгыста эрэ тутан-хабан көрөрө диэммин. Оннук гынаммын дьэ манна бу маһым иһигэр, мас иһигэр дуу, таас иһигэр дуу, үрүҥ көмүс иһигэр дуу тыын мунньабын. Ол тыыным буолла манна дьэ сылдьан эрэн бэйэтэ туспа айыы буолан миигин көмүскүү сылдьар. Биллэн туран эмэгэт диэн буоллаҕа дии. Ол гынан баран кыра эмиэ курдук бэйэтэ айыы курдук. Айыллыы. Мин бэйэм айбыт айыым. Ол онтукпун дьэ манна ханна эрэ укта сылдьаммын бэйэбин көмүскэл харысхал оҥостуохпун сөп. Иннэ курдук өйдөбүл эмиэ баар. Аны өйдөбүл киэҥ, үрдээх, элбэх. Дьону барытын киһи холобура туругар булунан аҕалан, туругун бөҕөргөтөн, хомолто тиийэн кэллэҕинэ, холобура дьэ ол оҕо эрдэххиттэн эйигин аһыммыт, наар хомойо сылдьар туруктаах буоллаххына, ол хомойор кэмнэргэр тус бэйэҕин көрөҥҥүн, аты иһэртэн дьонтон игин сээн дэттэрэн көрдөтө сатаабакка, эбэтэр кыыһыран кыйаханан ыһыллан-тоҕуллан турбакка, хайдах эрэ бу кэмҥэ киһи хаамай хомойор кэмҥэр, кыыһырар кэмҥэр, ыгыллар-түүрүллэр кэмҥэр, мин итини этэбин наар киһи хаамай дьэ үүнэр-сайдар кэмнэрэ. Өйдөөҕүмсүйэр кэмҥэ буолбатах. Өйдөөҕүмсүйэр кэмҥэ киһи төһө баҕарар өйдөөҕүмсүйүөн сөп ол кэм туох даҕаны эйиэхэ улахан өйгүттэн атыҥҥа эбиллиини биэрбэт. Билиини-көрүүнү таһынан туох даҕаны онно эбиллибэт, туох даҕаны кэлбэт. Онтон арай дьэ бу эйиэхэ чэ холобура бу хайаҕыттан таххан иһэбин. Сылайан хааллым. Аттыбар баар киһим кыҥкыйдыыр, инниир-хайыыр. Миэхэ оччото суох турук кэлэр. Мин ол кэмҥэ буоллаҕына дьэ бу тас эйгэни сааһылыы сатаабакка, ону барытын көннөрө сатаабакка бэйэм ис эйгэбин көрөбүн. Үтүө бэйэмсэх буол диэн маны этэллэр. Ол аата бэйэбин көрүнэммин бу кэмҥэ ыһыллан хаалбакка, бу кэмҥэ дьэ кыыһыран тымтан турбакка, бу кэмҥэ дьону кытта айдаарсан, бурайсан биспэккэ, бу үөскээбит хантан эрэ испиттэн арыллан кэлбит куһаҕан тыын таххан барарын туһугар Бу кэмҥэ мин итэҕэлбин уһугуннаран, үчүгэйгэ, сырдыкка итэҕэйэн, олоххо итэҕэйэн, дьоҥҥо итэҕэйэн, куттаммакка, хайаабакка, иҥнэбэккэ, аргыый аҕай да тыынан, игиннээн бу тыыммын таһааран кэбистэхпинэ, букатын атын турук тиийэн кэлэр. Сибилигин кыыһырыах-тымтыах буолбутум арай холкутаан, уоскуйан, эмиэ бэйэбэр эрэнэн, итэҕэйэн, хамсанарым-имсэнэрим эмиэ түргэтээн, сыамсыйан, Үлэ хомойбут дуу, кыыһыраары-тымтаары гыммыт дуу турук бүтүннүү үһүтэн, ол аҕатын турук тиийэн кэлэр. Дьэ онно өйдөөн итиннэ киһи үлэлэниэн бу бу хайысханан барыан наада. Оччотугар дьэ үрдээх үтүө күүстээх турук тиийэн кэлиэ киһиэхэ уонна киһи туруктаах буоллаҕына толоҕор биллэн туран ситиһиилээх, кыахтаах. Аныгы олоххо хайаан даҕаны туруктаах буолуохха наада. Халбаҥнатыы сүрдээх күүстээх. Аны бу эдэр омуктарыҥ буоллаҕына холобура киһини халбаҥнатан бараннар араастаан үтэн-анньан көрөн бараннар түргэн баҕайытык бэйэлэрэ оннуларын булан хаалаллар. Саха буоллаҕына былыргы оҕус омук буолан били Былыргыта диэн тугуй дьыалата араас маннык сылдьыбыт сырыыта, баттаммыта, таҕастаммыта, гына ону иһигэр туппута. Ол аты дириҥ оҕус туруктаах омук буолан диэх сөп дьэ. Ол иһин буоллаҕына иһигэр тута сылдьара наһаа уһун. Кыыһыран баран онтугутун иһигэр манна буһаран дьэ ол онтугутун оргутан бэйэтин бэйэтэ сиэн кэбиһиэн сөп. Интэ сылтаан ыарыы бөҕөтө буолан интэ сылтаан Онтон эдэр омугум була иин кыыһырта билин аныгы туох бэйэбит ыччаттарбыт даҕаны оннук буолан иһэллэр. Кинилэр таһымнара татым соҕус, чычаас соҕус инньэ гынан билигин кыыһырда, эмоция бөҕөтө буолла бүтүннүү ыһан-тоҕон баран сотору буолан уоскуйан хаалар. Туох да буолбатаҕын курдук. Хаһан даҕаны тыалырбатаҕын, хаһан да ардаабатаҕын курдук айылҕа курдук ыла мэлдьэһэн кэбиһэр. Онтон кырдьаҕас омук буолла итиннэ барытын дьэ манан иһиитинэн аһардаан, дьэ сыымайдаан, толкуйдаан, ырыҥалаан үрдээх эдэр аны ыарырҕатан оннук аһардыан сөп. Ол иһин буоллаҕына итиннэ биһиги бу тус бэйэбитигэр дьарыктанан, бэйэбитин көрүнэн, дьэ бу ол айыылар таҥара эҥин туһунан эппиппин онно наһаа эрэ бөлүһүөктээһинигэр эрэ наһаа баран хаалбакка саамай сүрүнэ диэн буоллаҕына киһи дьэ бу кэпсэтиилэртэн бэйэтигэр туһаныллар диэммин ол иһин бу кэпсэтиилэри эһиэхэ тиэрдэ сатыыбын. Дьэ барҕа махтал буолуон буолуохтун этэҥҥэ буолуҥ. Аныгыскы эмиэ көрсүөххэ дылы.